لا إله إلا الله محمد رسول الله. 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 Чна продолжить хъийида Акъида ТӀагьавия ктабдай тарсар, вучиз лагьайтӀа чӀехибуру, альгьамдулиллагь, чаз лагьанва, гьамиша лугьузва тарсар кӀела, илим чира, чирвилер къачу. Шукур хьуй Аллагьдиз, чна жезмай кьван чирвилер къачузва, но именно тарсариз фена, тарс къачуна суваб жедай, инсанрикай чун жедайвал, хотя мутааллим лугьудай тӀвар жедайвал, иншаллагь, более подробно, индивидуально заниматься авуртӀа, генани чаз хъсан я. Ва гьар жуьредин чирвилер гьар патахъай чир хьун лазим я, ва къенин юкъуз акъида чируниз еке метлеблувал ава, вучиз лагьайтӀа исятда инсанар тавгьид, тавгьид лугьуз гьарайиз, на самом деле, чи арадал ширкни, ширкдихъ галаз связанный амай кӀвалахарни арадал гъизвай инсанар ава. Ва гьа вахтунда абуруз достойный жаваб гун, чир хьун лазим я инсанриз. Чаз чизва в общих чертах, в общем, чизватӀани, тавгьидди чизвай кас чиз, чи арада авач, шукур хьуй Аллагьдиз. Но тем не менее, именно с убеждённостью великого алимри гьикӀ лугьузватӀа, гьабурун гафариз яб гайила, жуваз чизвай шей генани жув иман кӀеви жезва, течир шей чир жезва. Ва прошлый раз чна ханвай тир имам ат-ТӀагьавиди, рагьимагьуллагь, адан уьмуьр, ам вуж кас тиртӀа, никай тарсар къачунатӀа, имам аш-ШафиӀидикай тарсар къачунвай кас тир гьадан халуни имам аль-Музани ва гьадан вичин диде, имам ТӀагьавидин диде, имам аш-ШафиӀидивай тарсар къачунвай зурба алим дишегьли тир. И вот у таких людей начало, самое начало, даже у таких людей он учился. Самого его начала, ихьтин зурба алимрин арадал чӀехи хьана кас, гьада тавгьиддикай ихьтин ихтилат ийизватӀа, чна сравнивать ийидайвал, ну, гьа инсанарни маса рахазвай инсанрин арада разница чир жедайвал чаз. Гила, иншаллагь, вич гьадан гафар, гьадан матну, иншаллагь, кӀелда чна. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. И дуьньяда иман гъанвайбурун ва имансузрин гьакъиндай регьимлу ва ахиратда анжах иман гъанвайбурун гьакъиндай регьимлу тир Аллагьдин тӀварцӀелди. بسم الله الرحمن الرحيم лагьай гаф, гьадан смысл гьам я. Аллагь Рагьман лугьудай гафунин мана гузва алимри, и дуьньяда кафирризни Аллагьдин рагьмат объёмди тийизва кафир, мусурмандизни. То есть чаз аквазва кафирдизни, сам Аллагьдиз акси яз физвай касдизни, вообще Аллагьдиз муьтӀуьгъ тежезвай касдизни, самый, который отъявленный, вот, безбожник хьайитӀани, убийца хьайитӀани, Аллагьу Таалади и дуьнья вичин регьим гьабурузни къалурзава. Гьабуруз гузва и дуьньядани. Поэтому изначально садбуру жаваб, суал гуда, вучиз Аллагьди абуруз гузва и так далее, как будто Аллагь не может их наказать, или Аллагьдикай абур акъвазариз жезвачни, Аллагьдиз аквазвачни гьа залимар лугьузва. И вот это само имя Всевышнего Аллаха говорит, что он Рахман, то есть и дуьньяда к верующим и к неверующим регьимлуди Аллагь. Аллагьу Таалади инал как место для испытания тунвайди инал, ахпа результат того, что в этом мире авурдан, жаза гузвайди уже ахиратда. И дуьньяда иногда Аллагьу Таалади, конечно, и дуьньядани гузва са-са инсанриз, вот, и дуьньяда авазни сразу гузва азаб, наказание гузва. Но эгер чаз ганвачтӀа, чи арада инсанрин такая привычка бывает, если са касдиз, са пис касдиз наказание гайила, вот люди радуются, они думают, как бы, вот ему наказание хьана, значит, Аллагьди, Аллагь справедливый. А муькуьдаз гун тавуртӀа, тоже такой же, хуже, чем он может быть человек, но адаз наказание ганач Аллагьди. Муькуь инсанриз фикир жеда, значит, он как бы, как будто проскочил лугьудай хьиз. Гьахьтин кӀвалах авач, вучиз лагьайтӀа адаз ахиратда всё равно в любом случае, даже и дуьньяда гьа наказание акун адаз хъсан я, чем ахиратда аквадалди. Аллагьу Таалади са гунагьдик кьве сеферда азаб ийидач лугьузва. Если один раз Аллах наказал человека за какой-то грех, второй раз уже за этот грех Аллах, если смыл этот грех, не будет наказывать. ГьакӀ хьайила адаз и дуьньяда аваз гьа азаб, адай наказание, чтоб с него ушло, даже ему легче это, чем ахиратда он будет отвечать. ГьакӀ хьайила Рагьман лугьудай гафунин еке абур ава, чаз чир хьана кӀанзава, Аллагь в этом мире и кафирам тоже милостивый. Аллагьу Таалади лугьузвайвал пайгъамбардин гьадисра, то есть гьадис аль-къудси лугьузвайвал, и дуьнья Аллагьдин вилик лугьузва, даже чаз чизва, крылышко комара не стоит. Имеется в виду, настолько ничего не стоит перед Всевышним Аллахом эта дунья. Если бы адан авайтиртӀа, къедрил, вот, стоил бы хоть крылышко комара, настолько Аллагьу Таалади вилик кам авайтиртӀа дунья, Аллагьу Таалади кафирдиз яд цин са хупӀни гудачир лугьузва. Потому что человек, который отрицает Всевышнего Аллаха, который даровал ему жизнь, гьадаз акьул ганвай, гьадаз вири органар ганвай, гьадаз вири вичин няметар гузвай Аллагь, гьадаз аси хьана гьам авач лугьузва кас. Чи примералди гъайитӀа, зи гъиляй за и кас кормитьзавайди, югъди пул гуз, тӀуьн гуз, алукӀун гуз, зи виле, ну, гъиле аквазвайди за гузвайди, зун аквазва, югъди за кормитьзавай касди са юкъуз лугьузва, зун авай туш лугьузва, Шамил авай туш лугьузва, или чиз гьа гузвай кас. Гьам ихьтин неблагодарность ятӀа килиг. Зи гъиляй незвай, аквазвай кас зун отрицатьзава, авай туш лугьузва. К примеру. То же самое чаз Аллагь именно обязательно надо чи сиве эцигзава такуртӀани, ну, мы же видим, что мы творение Аллаха. Гьадалай ихьтин сравнение, это даже среди махлукьатрин арада сравнение гъайилани, и то гьихьтин неблагодарность ятӀа аквазва. А гьихьтин неблагодарность ятӀа по отношению к Всевышнему Аллаху. Имансуз кас хьун. Ну, Ар-Рахим лугьудай гаф, ахпа Аллагьу Таала лугьузва, уже ахиратда, уже там не будет, инал хьиз ихьтин каша, плов жедай туш, уже там вири акахьна санал жедай туш. Там будет отдельная справедливость, отдельная несправедливость, отдельно нур, отдельно мичӀивал. Там уже тьма и свет разделят, там гунагь и суваб разделяться жедай. Гьанал уже сад жедай туш вири кӀвалах. Рахим, Аллагьди мергьяматлувал только муъминриз аквадайди гьанал. Кафирриз са аман авай туш, са спасение авай туш, мусурман, имансуз касдиз, иманда авачир касдиз, иман гвачиз и дуьньяда фенвай касдиз никакой милости уже нету. Уже там то, что он натворил, то, что он делал, то, что имансузвал ва амай гунагьрин вирида уже он будет нести наказание. الحمد لله رب العالمين. Лугьузва имам ат-ТахӀавиди, алемрин Раббидиз, Аллагьу Тааладиз шукур хьуй. Ну, الحمد لله رب العالمين, и гафни, гафунин еке зурбавал, исятда дуьньяда вуч хъсанвал аватӀани, вуч иервал аватӀани, вуч зурбавал аватӀани, гьихьтин ксари гьихьтин хъсанвал и дуьньяда ийизватӀани, чна вири гьа шукур ийиз гъизвайди, чаз хъсанвал авур касдиз шукур гъизвайди, иер шей акурла адан иервал акур лугьузвайди, восхваление ийизвайди. Гьабур вири восхваление, вири тарифар, абур эхирда физвайди насчёт Всевышнего Аллаха, вучиз лагьайтӀа Аллагьу Таалади халкьнавайди гьа шейэр гьахьтинбур яз. Если Аллах не сотворил бы их такими добрыми, хорошими, прекрасными, гьабур гьахьтинбур жедачир. ГьакӀ хьайила чна са кас восхвалять ийидайла, гьам Аллагьдиз восхваление жезвайди. ГьакӀ хьайила вири шукурар, вири тарифар сад тир Аллагьдиз къвезвайди. قال العلامة حجة الإسلام أبو جعفر الوراق الطحاوي بمصر رحمه الله. Имам ат-ТахӀави лугьузва аль-аллама, аль-аллама алим лугьузвайди чна учёныйдиз. Аль-аллама лугьузвайди гзаф выдающий учёныйриз. Ихьтин гзаф зурба алимриз лугьузвайди аль-аллама. حجة الإسلام, довод ислама. То есть исламдин довод, то есть ислам защищать авун герек авун патал атайла, гьа кас как довод гъиз жеда лугьузва, гьадан гафар, гьадан ктабар, гьадан уьмуьр как довод для истины ислама доказать жедайвал. Ва мад Гьужжатул Исламда тӀвар гузвайди, гьар алимди, гьар жуьредин абур ава, мненияр, 300 агъзур гьадис храл чизвай касдиз. Который столько тысяч хадисов, разные версии есть. Абу Жафар аль-Варракъ ат-ТахӀави, Мисрдай, رحمه الله, Аллагьди рагьмат ийиз хьуй, ада лугьузва: هذا ذكر بيان عقيدة أهل السنة والجماعة على مذهب فقهاء الملة أبي حنيفة النعمان بن ثابت الكوفي وأبي يوسف يعقوب بن إبراهيم الأنصاري وأبي عبد الله محمد بن الحسن الشيباني رضوان الله عليهم أجمعين وما يعتقدون من أصول الدين ويدينون به رب العالمين. Им лугьузва чи умматдин еке алимри Абу Гьанифа, Абу Гьанифа, адан тӀвар Нуъман тир, Сабитан хва, аль-Куфидай, ва Абу Юсуф Якъуб бин Ибрагьим аль-Ансари ва Абу Абдуллагь Мугьаммад ибн Гьасан аль-Шайбани, رحمهم الله, агьлу сунна валь жамаат, Аллагьдихъ инанмиш хьун лазим тир тегьердин гъавурда твазвай ктаб лугьузва има. И ктабди гьа винидихъ тӀвар кьурай имамри хьиз, исламда Аллагьдихъ инанмиш хьунин, адаз муьтӀуьгъ жедай тегьердин дибар тайинарзава. То есть инал чаз аквазва, и чаз, чна лагьайвал, имам Шафиидин ученикдин ученик жезва имам ТӀагьави. То есть кьуд имам чаз чизва связаны тир между собой. Гила Абу Гьанифа лугьузвайди имам аль-Аъзам, то есть имам имамов, как бы первый кьуд имамрикай акъатнавайди сифтени-сифте имам Абу Гьанифа я. Насчёт акъида кьуд имамдин мазгьаб сад тир. Насчёт вероубеждения, абурун вероубеждение сад тир. Между ними не было никакой разницы. Гьа вахтунда вероубеждение ктабар кхьин и так далее, такой большой необходимости сифте кьилера авачир. Асгьабрин вахтунда, رضي الله عنهم, вучиз лагьайтӀа ихьтин разногласияни авачир. Как и фикъгьи тоже, например, ктабар обязательно асгьабри, رضي الله عنهم, гъиле ктаб кьуна, гъиле ктаб ахъайиз гьана гудачир ма абур, они не читали книги. Вучиз лагьайтӀа гьабур прямо с Къуръана, с гьадисов посланник Аллагь, عليه الصلاة والسلام, вичи абуруз гъавурда твазвай тир пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام. Вири абур тир. Ахпа вахт фейила дин ислам распространяться хьана, вири чкайриз чкӀена дин ислам, вири чкайриз распространяться хьана, инал Дагъустанда авай касдиз гьим чир жеда кьван, гьикӀ вуч ятӀа. Адаз пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, акунач, асгьабиярни уже фена, уже второе, третье, четвёртое поколение идёт, гьам квахьун патал уже кхьизвай уже ктабар. Ва имам Абу Гьанифадин вахтунда авай вероубеждение гьихьтинди ятӀа, уже имам Абу Жафар, гьада, имам ТӀагьавиди уже фиксировать ийизва уже. Как и фикъгьин месэлаярни абуру фиксировать ийиз хьана уже ктабда. То есть, за лугьузва зи великого учитель, гьадан вероубеждениеяр за уже кхьизва ктабда. Раньше, если устно это передавалось, гьа вахтунда уже башламишна уже на книги переносить. Поэтому, когда говорят там имам Абу Ханифа то, имам этот, вот чаз чир хьун лазим я, вот что, почему на ихнем вероубеждении мы не стоим и так далее, почему новый какой-то это, может, человек, чна гьабуруз лугьуз жезва гьа касариз, вуна вучиз цӀийи шей придуматзава, имам Абу Ханифа бес ихьтин адал авайла. Имам Абу Ханифа гьа убеждениеда авайди гьина чизва, гьа вахтунда авай имамри кхьенвай ктабрилай. Гьабурун гафарай чаз агакьарзава гьабурун вероубеждение гьихьтин тиртӀа. И как они верили в Всевышнего Аллаха. Тавгьиддикай рахадайла имам Абу Ханифади сад лагьай башламишзава, первый раздел. نقول في توحيد الله معتقدين بتوفيق الله إن الله واحد لا شريك له. Простой гафар я, но чи уьмуьр решатзавайди, вечная жизнь. Чун Аллагьдин садвиликай, яни тавгьиддикай рахазва. Аллагь сад тирди ва адаз шерик авачирди чун адан куьмекдалди инанмиш я лугьузва. То есть и гафар уже мусурмандин первоначальный гафар я. Са шакни авачиз чна лугьузва Аллагь сад я. Аллагь сад я, вири патарихъай фикир авурла, Аллагь сад я في ذاته лугьузвайди, вичин зат, сущностью своей Всевышний Аллагь. Мад ихьтин авай туш, мад къванерикай, кӀарасрикай, маса шейэрикай абур авунвай илагьар лугьуз чпи чпиз авунвай шейэр, абур Аллагьар туш я. Са маса шейэр я, инсан хьайитӀани, вуч хьайитӀани, Аллагьдилай гъейри мад Аллагь авай туш, то есть Аллагь сад я. Ва гьакӀани في أفعاله лугьузвайди вичин кӀвалахар, например, творение Всевышнего Аллаха. Аллагьдиз кӀан тахьана, са шейни ни садакӀани халкь ийиз жезвач. Са шейни, ничего не происходит против воли Аллаха. Вот в своих деяниях тоже Аллах един. Кто-то может сказать, как правитель он един, а как творец, там может ещё один творец аваз жеди. Такого нету. Аллагь творец сад я, халикьни сад я, ва вот вичин деянияр только по воле Аллаха. Ни вуч и дуьньяда, и вселенной Аллагьдилай гъейри алем лугьузвайди, алам лугьузвайди, и шейэриз, всё, что кроме Всевышнего Аллаха. Всё, что, где бы ничего не происходило, вири Аллагьдин кьадардалди происходит по воле Всевышнего Аллаха. То есть в своих деяниях тоже Всевышний Аллах, гьа патарихъайни гьадаз барабар садни авай туш. Садаз барабар садни, Аллагьдиз барабар садни авай туш, нету ни равного, ни одного человека, ни одного существа, равного Всевышнему Аллаху. Ва Аллагьу Таала инсан халкь авурлани, халкь авурла кьулухъни, каждый момент всё равно гьа вичин сифатар Аллагьу Тааладик, как они есть, так они остаются. Гьал вот алатзавач, например, вот адаз шерик авай туш, например, чна лагьайвал халкь ийидални, например, если этот ктаб са къачун къазунайтӀани, гьа вахтундани гьам творитьзавайди Аллагь я. Гьар секундада творитьзавайди Аллагь, халкь ийизвайди Аллагь я. А вахтунда ихтияр авач ам исятда за къазуна, зун Аллагьди халкь авуна, ахпа зун вич вичелди физва, робот хьиз. Ахпа за жува уже ам ийизва, зун уже Аллагьди управлятьзавач, ам зун уже Аллагьдин управление квач, гьада халкь ийизвач и движение лагьана. Ва ам за къазунзаватӀани исятда, гьа вахтундани Халикь Аллагь я, ам творец гьа вахтундани Аллагь я. Гьадахъ галаз зун шерик туш адаз. Я не являюсь ему шариком. То есть сотоварищ авай туш. Также и Аллагьу Тааладиз, адаз поклонениедизни са ам авай туш. То есть во всех сферах гьадан сифатар, например, Аллагь, например, чна лагьайтӀа Аллагь сад я, но ещё мад сад ава, ризкьи гудай. Эгер сад лугьузва, ризкьи гудай Аллагь хьтин мад сад ава. Амма Аллагьдин все его сифаты, атрибуты Аллагьа гьам сад я, адахъ барабар садни авач. Но именно в ризкьи там ещё один есть, который так же даёт ризкьи, как и Аллагь лагьайтӀа, дуьз къвезвай туш. Нету ни в одном сифате. Или, например, мад сад лугьузватӀа, например, любой, например, из имён Всевышнего Аллаха, какого бы мы ни взяли, например. Вот, какое бы имя ни взяли, ему наставляющий, например, или любое имя Аллаха, гьадахъ галаз как нету ни одного сифата, ни в одном атрибуте Всевышнего Аллаха. Ва алейкум салам. Вири Аллагь Таала сад я лугьузва. Ва гьа гъавурда акьазва чун Аллагь вахид, Аллагь сад я лагьайла, в таком смысле. Не просто вот, именно просто Аллагь сад я лагьана, где-то Аллагь сад я, а в каком-то месте ещё кто-то есть. Ни в одних, ни в чём нету ему равного. ولا شيء مثله ولا شيء يعجزه ولا إله غيره. Адаз тешпигь са шейни авай туш, ва адал гужлу са шейни авай туш, адалай гъейри илагь авай туш лугьузва. То есть Аллагьдиз похоже ничего нету. Похоже нету лагьайла, ну, им исятда авай больная тема, ам дальше ни къведа чаз. Аллагьдиз чна виликни лагьана, вот, в его деяниях, его сифатах, его сущности Аллагьдиз садни барабар авач лагьайла, вот, гьанихъни физ мугьим. В том, ну, с другой стороны, похожий Аллагьдиз, который был бы похож на Всевышнего Аллаха, или Аллах был бы похож на этого, который мог бы сравниться с Всевышним Аллахом, ничего нету. Къуръандин аятда авайвални, вот исятда инсанри лагьайла, например, Аллагьдиз са чка гузва, например, конкретно лагьайтӀа, чка гузва, например, уже, ам уже вуна тешпигь ийизва Аллагь. Ты уподобляешь Аллаха своим творением. Вуч са творениеди чка кьазвайди. Аршдин винел ацукьнава Аллагь лагьана определённый чка гайила, уже это уподобление Всевышнего Аллаха своим творением. Аллагьдиз тешпигь садни авай туш. Нельзя уподоблять Всевышнего Аллаха. Или нельзя делать Аллаха нуждающимся. Если на арше сидит лугьузватӀа, значит, это люди говорят, что Аллах нуждается в этом арше. Аллаха делают нуждающимся. Или они говорят, руки, глаза, там, органы Аллагь Тааладиз ава лугьузва, чин ава лугьузва Аллагьдиз и так далее. Органы придают Всевышнему Аллаху, то есть, опять-таки, уподобление своим творением. ГьакӀ лугьудай ихтияр авай туш, Аллагьдиз тешпигь са шейни авай туш. И Аллагьдилай гужлу са шейни авач лагьайла, яни Аллагьдиз са шей ийиз кӀан хьайила, гьадаз манийвал гудай садни авай туш. Нету никто, кто мог бы остановить волю Всевышнего Аллаха, который Аллах хотел что-то сделать, но не получилось, такого тоже нету. Или нет такого, Аллагьдиз ийиз кӀан хьана, са ниятни, вот это поставил преграду, помешал, и Аллах не смог. Или Аллах хотел лучше сделать, но этот человек помешал, и так получилось, но чуть-чуть хуже получилось. Гьахьтинди авай туш. Аллагьдиз гьикӀ кӀан хьанватӀа, гьа шей гьакӀ физ жезвайди, без никаких сомнений. Ва Аллагьдилай гъейри мад илагь авач. Илагь лугьузвайди то, чему поклоняются. Вот, то, чему поклоняются, яни вичиз ибадат ийизвай, вичиз ибадат авуниз лайихлу садни авай туш Аллагьдилай гъейри. قديم بلا ابتداء، دائم بلا انتهاء. Ам къадимлу я, эвел авачиз, ва Аллагь эбеди я, то есть вечно остающийся, вичиз эхир авачиз. Вот гьа сифатни чаз, опять-таки, къадим лугьудай сифат Аллагьдин, سبحانه وتعالى, начало авачирди. Поэтому сразу мы говорим, один из сифатов Аллаха, адаз эвел авай туш. Начала нету. Гьар са шейиниз, например, чаз, мумкин шейэриз, Аллагьди халкьнавай шейэриз начало авайди, Аллагьдиз начало авай туш. ГьакӀ хьайила чаз уже гьа вопрос регьят я, амай шейэриз, например, атӀа идол къалурзава чаз, чна лугьузва, идол ни авурди лугьузва. Они же вынуждены будут сказать, кто-то сделал его, кӀарасдикай туькӀуьрнавайди или къванцикай. Уже там, уже дальше видно, какой же этот Бог, если гьам са ниятни авунватӀа, если са гъилералди авунватӀа. А если другие кто-то говорят, например, какие-то другие идеологии или гьабурузни эхир, по-любому, адаз мумкин чазни гузвайди суал. Чунни сталкиваться жезвай суалдиз, лугьузва, например, Аллагьди халкьнава вири. Ахпа са кас лугьузва, который верит, не верит, вернее, скажет такой, бес Аллагь ни халкьнава лугьуда? А его кто сотворил? Эгер сад лагьайтӀа, Аллагь са маса Аллагьди халкьнавайди. Ему задают вопрос, а того кто сотворил? Ада лагьайтӀа, маса Аллагьди халкьнава, гьадан вилик. Гьада суал гуда, гьам ни халкьнавайди. И вот так бесконечно это будет вопрос продолжаться. Гьам ни халкьнава. Поэтому там уже к многобожию физва ман, да. Поэтому ислам, Аллагьу Тааладиз эхни сифат ава, Сразу лугьузвайди Аллаху нету начала. Эвел авай туш Аллагьдиз, поэтому это то, что наш разум, если не принимает чей-то разум, чи разумдихъ галаз кьадай шейэр гьакь лугьун дуьз туш. Чи разумди кьан тийидай шейэр гзаф авайди. Вот. Амма имам Абу Бакр асгьабди رضي الله عنه лугьузвайвал, الإدراك عن الإعجاز، الإعجاز عن الإدراك هو الإدراك лугьузва. Вун гъавурда акьазвач лагьана вуна хиве кьун, гьам вун гъавурда акьур вахт лугьузва. Аша цуьшна Аллагь. То есть мы, когда осознаём, что мы не можем полностью познать сущность Всевышнего Аллаха, сущность Всевышнего Аллаха, гьа вахтунда чун, значит, гъавурда акьун лугьузва Аллагь вуж ятӀа. Поэтому мы не можем под свои, кто-то, инсанриз ятӀани кӀанзава Аллагь гужуналди, вичин понятиялди чкӀизан. Всё-таки инсан гьиналди ацукьна кӀанзава, амма гьинал ацукьна бес лугьузва. Инал дискуссия хьайила квезни акур тир, ахьтин инсанар, бес ам гьинавал лугьузва, гьинавал лугьузва. Бывает, как вот он этого ищет своего пахана, который потерялся. Гьинавал лугьузва бес гьинихъ физ. Поэтому это его скудный разум этого человека, он хочет свои куриные мозги запихнуть, он хочет Аллаха познать. Как он может Аллаха познать? Он должен быть сам Богом тогда. Гьам гьихьтин Аллагьдин сущность полностью чир хьун патал, значит, гьам гьахьтин зурба хьана кӀанзава Аллагь гьихьтинди. Эхир Аллагь гьикӀ чир жезвайди. Поэтому эгер вичриз лагьайтӀа компьютерная система, там, космонавтика лагьайтӀа, вични гъавурда акьадач ман. Вичрин лугьуда, ам авай туш лугьузва, ам компьютер вичрин лугьуда. Компьютер лугьуда, шей авайди лугьуда, который там сколько-то тысяч или миллион операций в секунду, который делает там. Гьа мозги авай шей авани. Ам ягъадач. Но вичрин мозгди кьабулзавач лагьаналди компьютер авач лагьай гаф туш. Вичрин мозг ограниченный. Чи мозгни вири шей кьабулзавач. ГьакӀ хьайила чи мозгди гьа шей кьабулзавач лагьаналди, гьам гьакӀ туш лагьай гаф туш. ГьакӀ хьайила Аллагьу Тааладиз а сифат, то есть безначальность, Аллагьдиз начало авач, поэтому гьа шей, гьа сифат чна кьабулна кӀанзава вот в таком русле. Аллагьдиз эхирни авай туш. Точно так же, как начала нету Всевышнему Аллаху, так же нет конца Всевышнему Аллаху. Вот в этом никаких сомнений не должно быть, и вот чи жавабни хьана кӀанзавайди насчёт этого вопроса, вот такой сразу же чна атӀузвайди. Аллагьни халкьна лагьайтӀа, чна лугьузва сразу, Аллагь садани халкьнавай туш. Бес гьам арадал гьикӀ атана лугьуда касди, а кто его, как он появился, начало, ему сразу мы отвечаем, у него есть такой атрибут Всевышнего Аллаха, как Кадим. Он предвечен, то есть безначальный. У него нету начала. Начало, остальное всё он положил другому, другим своим творением начало ставит он. И у него нету начала. لا يفنى ولا يبيد ولا يكون إلا ما يريد. Ам гьамиша хьайиди я, ам тахьай вахт хьайиди туш ва жени ийидач. Адаз кӀан тахьанмаз са шейни жезвач. То есть не было времени, когда Аллаха не было, жени ийидач, Аллагьдиз такӀан шей са шейни жеда туш, если не будет на то воля Всевышнего Аллаха. Инал чна вилик лагьайвал, ахпа лугьузва: لا تبلغه الأوهام ولا تدركه الأفهام ولا يشبه الأنام. Садан фикирдавайни ам кьатӀуз жезвач, жедач. То есть человек как бы ни представлял, сад как в виде воздуха представить может, кто-то может представить в виде там человека. Чи фикир кьурла Аллагь ихьтин са образ гуз гьикьван чун стараться хьайитӀани, это будет противовес этому. То есть Аллах не такой. Чна гьикӀ фикир авуртӀа, ацукьна фикирда Аллагь ихьтинди ятӀа, икьванди ятӀа, ихьтинди ятӀа, чи кьиле всё равно какой-то форма тела, какой-то образ къведайди всё равно. Чавай чи фикирдивай гьам кьатӀуз жедач Аллагь Таала. Мы не можем познать Всевышнего Аллаха, нам этого не дано. Поэтому, как бы мы ни думали, он, Аллах, не таков. Вот если образ мы представляемся, ва гьакӀни Аллагь махлукьатриз тешбигь туш, виликни лагьанва, исятдани лугьузва, ва дальше са шумуд чкадал къведайди. Виликай алимри килиг чун гьикӀ хуьзватӀа гьа кӀвалахдикай, ну, къенин юкъуз са-са ксари без никаких проблем Аллагь Тааладиз тешбигь ийизва, гьахьтин инсанривай Аллагь Таала чун хуьрай, Аллагь. حي لا يموت، قيوم لا ينام. Аллагьу Таала чан алайди я, адаз ажал авач. Ам гьамишалугъди, яни вич шихъ вири мугьтаж я, вич садахъни мугьтаж туширди Аллагьу Таала, ва ам садрани ксузвач. Гьайюн, чан алайди лагьайла, и лезги чӀал чан лагьай шей дуьз къвезватӀани чидач чаз, ихьтин перевод гьикӀ ийидатӀа, живой лагьай гаф я ман. У кого есть душа лагьай гаф туш. Вот, адаз душа, ихьтин творениейрин абур, то есть живой лагьай гаф я ман, лезгидал гьикӀ мад, ихьтин заз чидач, живой, как сказать, чан алайди лугьузва, ну, а так, по-другому это можно понять, чан алайди, как вот тот, у кого есть душа, лугьудай хьиз. Не в таком смысле, душа алай, в таком смысле нельзя говорить. То есть жизнь Аллагьа, гьадан жизни, чи жизнь хьиз, например, от воздуха, от еды, от каких-то других вещей не зависит жизнь Всевышнего Аллаха. То есть не подобная нам жизнь Всевышнего Аллаха, он не нуждается ни в ком, ни в чём. Это لا يموت, Аллагь, адаз ажал авач. То есть Аллах когда-то умирает, это наши, Аллагьди халкьнавай шейэрин сифатар я абур. Что умираем, исчезаем. Аллагьдиз ахьтин сифат авай туш. Аллагь вичихъ вири шейэр мугьтаж я, ва гьа вахтунда вич садахъни мугьтаж туш Аллагь. Никогда Аллах ни в ком и ни в чём никогда не нуждается. Всё нуждается во Всевышнем Аллахе. Гьадахъ мугьтаж тушир шей вич авай туш. خالق بلا حاجة، رازق بلا مؤونة. Аллагьу Таалади вич мугьтаж тушиз халкь ийизва. Яни вичи халкь авур шейиниз, шейэрихъ Аллагьу Таала мугьтаж туш. Чаз чизва са шей чна халкь авурла, са стол авуртӀани гьам ацукьун патал, стол авуртӀани гьадал са вуч, для своих целей использовать авун патал, пек-партал цазватӀа чна алукӀун патал. Что-то мы то, что творим, мы нуждаемся в том, что сами сделали только что. Чахъ, вот такая нужда бывает обычно у нас. Если не во всех вещах, но во многих вещах. Аллагьу Таалади халкь ийизва лугьузва, но вич гьар шейинихъ са мугьтажвални авач. Поэтому если Аллагьу Таала халкь авунватӀа арш, гьам халкь авуна Аллагьу Таалади вич ацукьун патал, вичиз чка яз туш. Чаз имамри, алимри, Къуръан, гьадис лугьузвайвал, Аллагьу Таалади халкь арш авуна лугьузва, халкь авунва лугьузва, вич ацукьдай чка яз туш лугьузва, вичин къудрат къалурун патал лугьузва. То есть Аллагьу Таалади цавар халкь авуна, ирид цавар. Гьанал сад лагьай цавариз атана, ахпа хкаж хьана, гьанал вверх-вниз, чтобы спускаться жедай, вичиз как это использовать авун патал туш, например. Или Аллагьу Таалади ризкьи халкь авунва, вич гишила, вичиз тӀуьн жедайвал гьа ризкьидикай лагьанва. Или, например, маса шейэр Аллагьу Таала халкь авуна, вири шейэр, адабур халкь авуна Аллагьу Таалади بلا حاجة, гьажат авачиз, нужды не было никакого. Не было никого, кто заставлял бы Аллаха это сотворить. Например, заз мекьизва, заз чара авачиз, а мекьивилиз зун заставлятьзава са куртка или са шей цан, амма арадал гъун патал, кӀарацар атӀана кьилиз гъизва. Или кто-то меня по работе заставляет какую-то работу сделать, или диде-бубади заставлятьзава са кӀвалах ийиз. Аллагьу Таалади гьа дуьнья цавар чиле, вообще вичин алам халкь ийидайла, са нужды не было у Всевышнего Аллаха. Ахьтин ам авачир, ам халкь тавуртӀа, гьадаз са вуч ятӀани жезвай ва авачир. Аллах мог вообще не сотворить этот мир. Аллагьдикай им такой, гьикӀ лугьудайди, чара атӀана, уж когда делать было нечего, уже вот необходимость хьана, и потом ему пришлось создавать этот мир. Такого не было. ГьакӀ хьайи туш. Аллагьу Таалади нету, который заставлял бы его что-то делать. У него нету нужды также и в том, что он сотворил. Аллагьу Таалади вичин махлукьатриз ризкьи гузва, ва гьа са вахтунда а кар авун патал гьич чалишмишвилер ийизвач ва адаз четин жезвач лугьузва ризкьи чаз гудайла. مميت بلا مخافة، باعث بلا مشقة. Гьич са игьтиятвални авачиз инсанрин чан къахчузва Аллагьу Таалади, ва са четинвални авачиз къияматдин юкъуз абурал чан хкида. То есть, эгер инсан, например, инсандин руьгь къачузватӀа, рекьизватӀа инсан, чаз чизва, чаз садбуруз хъел къведа, садбуруз ам жеда. Вот Аллагьу Таалади, например, чизва, что чи халкь авурла инсан, вот некоторые люди так воспринимают это. ГьакӀ хьайила Аллагьдиз кичӀ авач, например, то, что у нас души забирает, что кто-то пойдёт отомстить Всевышнему Аллаху там, или кто-то, кому-то это может не понравиться, вичин мукьва-кьилиди кьеналди и так далее. Аллагьу Таалади, нету в этом никакой угрозы, боязни и так далее. Ва са четинвални авачиз Аллагьу Таалади къияматдин юкъуз абурал чан хкида, именно зурба гафар я, къияматдин юкъуз инанмиш хьунин форма, обязанность, в том числе и в том, чтобы мы должны верить البعث بعد الموت, кьилел кьулухъ чан хкидайвал инсандал. Са инсандиз ам лап четин кӀвалах хьиз аквазва, вучиз ятӀа кьил ахъайзавач. Гьа инсанриз аквазва, чна и дуьнья цавар, чилер Аллагьу Таала халкьнавай, са шейни авачир чкадал, гьа кас вич халкьнавайди са шейни авачир чкадал. Бес кьвед лагьай сеферда гьа кьенвай кас, гьадал Гьадал чан хкиз Аллагьдиз вуч ава? Если вообще вич инсан авачир, зун авачир, зун авачир чкадал Аллагьди арадал гъана зун, халкьна зун. Зун кьил кьулухъ мад сеферда зун халкьиз вуч ава Аллагьдиз? Зун кьин тавуртӀани, гьакӀ зун ихьтин мад сеферда, зун ихьтин агъзур халкьиз жедачни Аллагьдикай? Точно таких же, как я, точно один в один, как я. Аллагьдиз гьакӀ, гьакӀни жезва кьван, авачир чкада им арадал гъай Аллагьдиз, ну, кьена лагьана, са кьве лагьай сеферда меня восстановить, что там такого невозможного, ихьтин акьулди кьабул тийидай, ягъун тийидай кьван кӀвалах вуч ава лагьана, акьул авай касдиз фикир авурла. Эгер ам жедач лугьузвай касди, ятӀа лугьурай, къенин зун ина, ина авай зунни ада хьанач Аллагьди халкьиз лугьурай. Гьада гьикӀ лугьуда, таб жеда, вичиз аквада, вичи табзавайди, вичиз аквазва вич авай тирди. Вич исятда авайди, если кто верит в этот день, он должен верить и в судный день. Потому что и югъни халкьунвайди, гьа къиямат югъни Аллагь Таалади халкьунва. Инал тадан, иншаллагь. Четин жезвани? Жезвани. Я са амни кӀелда чна, иншаллагь. ما زال بصفاته قديما قبل خلقه، لم يزدد بكونهم شيئا لم يكن قبله من صفته، وكما كان بصفاته أزليا كذلك لا يزال عليه أبديا. Ам адаз талукь тир вири сифатарни галаз махлукьатар халкьидалди авай. Халкь авуни адан сифатрал са шейни алава хъувунвач. ГьикӀ ам вичин вири сифатар галаз эвел авачир вахтунилай аватӀа, гьакӀ ам гьамишалугъ яз амукьда. Яни Аллагь Таала, например, вири сифатар, вири атрибуты Всевышнего Аллагьа, и шейэр халкьидалдини гьадак квай тир, например, то, что он ризкодавающий, гьада вот эти сифаты у него и так был до того, как чаз ризкьи гудалдини. Вот какой Аллагь был, его сифатар, шейэр халкьидалдини гьакӀ авай тир. И шейэр халкьуналди гьадаз авачир са шей алава хъувунвач лугьузва. Например, за куртка, допустим, опять-таки, приведу пример, куртка авачирла, пек-партал авачирла инсан кьецӀил авай тир. Пекер цайила, гьада авачир шей винел хтана кьван гьадаз, шей халкь авуна, гьадаз авачир шей, к нему прибавилось что-то. У него вот какое-то в его качестве изменилось. Или гьада, например, са вуч ятӀани тӀуьна, гьам вишил авай тир, гила тух хьана. То есть качество человека меняется, его сифаты меняются. Ам гъвечӀи тир, чӀехи хьана и так далее. Качество меняется от вещей. Аллагьу Таалади шейэр халкьуналди гьадан сифатрал са сифатни винел ам хьанач ман. Он не стал сильнее от того, что эти вещи сотворил. Или он не стал, наоборот, заиф хьанач, Аллагьди шейэр халкьуна, гьадаз соперники появились у Всевышнего Аллаха там. Ахьтин кӀвалах авач. Ам халкьуналди адаз са шейни сифатам ничего не прибавилось. Какой был Аллах, ам гьикӀ авай тиртӀа, шейэр халкьидалди ам исятдани гьакӀ ава. Поэтому, опять-таки, аршдал ацукьнава Аллагь лугьузватӀа, опять-таки, значит, гьам са шей халкьуналди Аллагьдиз дегишвилер туна. Значит, гьам халкьидалди гьадак квачир сифат, гьада халкь авуни алава хъувуна, то есть добавиться хьана. К примеру, то есть икӀ жезва, арш халкьидалди Аллагьдик аршдал ацукьнавайди лугьудай сифат авачир, получается, гьам халкь авурла ахпа гьам аршдал ацукь хъувуна Аллагь, значит, уже изменилось, получается, его качество. ГьакӀ лугьузва чӀуру рикӀе авай инсанри. А на самом деле гьакӀ туш. Аллагьу Таала гьикӀ авай тиртӀа, гьа сифатар, са сифатни прибавить хьанва туш лугьузва. ГьакӀ изначально Аллагь гьикӀ авай тиртӀа, гьадан сифатарни гьакӀ я. Ва эбеди яз гьакӀ амукьна ийида. Ничего не меняет. А то, что ахпа и шей вири фана жеда кьван, инсанар, цавар, чилер вири рекьида, а то, что это исчезнет, опять-таки его сифаты, ничего не изменится в его сифатах. Ничего не изменится. ليس منذ خلق الخلق استفاد اسم الخالق ولا بإحداثه البرية استفاد اسم البارئ. Ам адаз талукь, Халикь лугьудай тӀвар Аллагьдиз махлукьатар халкь авурдалай кьулухъ хьанвач. Ам гьамиша Халикь тир. Алем яратмишайди, Бари лугьудай тӀварни махлукьатар халкь авурдалай кьулухъ хьайиди туш, ам гьамиша гьахьтин тир. То есть, например, инсанди икӀ пример гъайитӀа чна, и цалар эцигзава инсанди. До сих пор адаз чизвачир цалар гьикӀ эцигдатӀа, гила къе заз чирна кӀвалах, къе заз чир хьана гьабур. Халкь, ну, творить ийиз вот это, именно цал вахраз. Или заз са маса кӀвалах ийиз къе чирна, гьам цал къе эцигал, къе заз гьам кӀвалах чир хьайиди, ва заз гьа качество тӀвар къе атана, мастер, уста лугьудай тӀвар къе гана заз. Мастер по строительству стен. Или са маса профессия, гьам авурдалай, гьам чир хьайила заз, гьа вахтунда заз гьа тӀвар квайди кьван. Чаз гьакӀ я, Аллагьу Тааладиз гьакӀ тушир. Например, гьада халкь, са шей халкь ийидалди, до этого ам халикь тушир лугьудай ихтияр авай туш. Ам халикь тир, хотя са шейни авачиртӀани махлукьатар, то есть творения не было, творения не было, ничего не было, но Аллагь был творцом всё равно. Аллагь творец я, поэтому гьа халкь Аллагь Таалади ни авунватӀа, мус авунватӀа шей, гьа вахтунда гьам гила хьана адакай халикь, гила гьадаз чир хьана, творить ийиз лугьудай ихтияр авай туш. Так нельзя думать, Аллагь изначально, безначально Аллагьу Таала был творцом. Вот это чун хьиз къе уста хьана, Аллагь гьа юкъуз, халкьар юкъуз адакай халикь хьана лугьудай ихтияр авай туш. Поэтому хоть махлукьатар авачиртӀани, Аллагьу Тааладиз гьа тӀвар авай тир. له معنى الربوبية ولا مربوب، ومعنى الخالق ولا مخلوق. وكما أنه محيي الموتى بعدما أحيا استحق هذا الاسم قبل إحيائهم، كذلك استحق اسم الخالق قبل إنشائهم. Ам гьамиша Рабби тир, гьатта ада агъавал ийидай са шейни авачирвалани. То есть он агъа тир Аллагь Таала, ам гьамиша халикь тир, гьатта махлукьатар авачирвалани. Ам кьейибурал чан хкизвайди я, гьатта абурал чан хкидалди, адаз чан хкизвайди лугьудай сифат талукь я, гьич са касдални кьейидалай кьулухъ чан хкидалди. ГьикӀ са шейни халкь ийидалди ам халикь тиртӀа, гьадаз им тешбигь я. Яни محيي الموتى, то есть оживляющий мёртвых лугьудай гаф, сифат у Аллаха был до того, как он оживил ещё мёртвых. То есть вот это качество, атрибут Всевышнего Аллаха был до того, как это чаз аквадай чкадал гьам вич арадал къведалди. Вот как мы говорили о прежнем примере, махлукьатар авачирвалани Аллагь халикь тир, ва гьакӀни ва чан хкизвайди лугьудай тӀвар Аллагьдиз гьакӀ авай тир. ذلك بأنه على كل شيء قدير وكل شيء إليه فقير وكل أمر عليه يسير لا يحتاج إلى شيء ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Вучиз лагьайтӀа адан къудратдик, къудратдик вири шейэр ква. Вири адахъ мугьтаж я, адаз вири регьят я, ва ам са шейинихъни мугьтаж туш. Къуръанда лугьузвайвал, адаз тешбигь са шейни авач, ам ван къвезвайди, аквазвайди лугьузва сура Аш-Шурадин 11 лагьай аятда. То есть Аллагь всемогущий, къадир, адаз тежезвай са карни авач, который не может, и вири шей адахъ мугьтаж я, вири шей адаз регьят я, Аллагьдиз четин жеда и шей халкь ийиз, атӀа шей регьят жеда, и шей четин жеда лугьудай ам авай туш. Цавар, чилер, жегьеннем, женнет, вот это огромные вещи Аллах сотворит так же, как и сотворит одну молекулу или одну спичинку. А спичинка халкь ийиз Аллагьдиз регьят я, атӀа цавар, чилер, амай шейэр халкь ийиз четин лагьайтӀа, дуьз туш. Аллаху нету никакой трудности вот в любом творении своём. Аллагьдиз вири регьят я, гьадаз ухшар садни авай туш, тешбигь, Аллагьдиз тешбигь садни авай туш, Аллагьдиз вири ван къвезвайди ва аквазвайди я. الحمد لله رب.